Welcome back to the channel. আশা কৰিছো আপোনালোকে সবে ভালে আছে আৰু আপোনালোকৰ প্ৰিপাৰেচনো ভালদৰে চলাই গৈ আছে আৰু আমাৰ ভিডিওস দিয়াত অলপ ডিলে হৈ আছিল মাজতে বিকজ আমাৰ টিমৰ পৰা আমাৰ অলপ মেডিকেল ইমাৰ্জেন্সি আহিছিল সো এতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে আমাৰ এই সিৰিজটো কন্টিনিউ পাব আৰু আপোনালোকে আমাৰ ভিডিওস খিনি কন্টিনিউ পাই থাকিব ওকে সো আৰু টাইম ওয়েষ্ট নকৰাকে লেট আস বিগিন সো স্টুডেন্টস আপোনালোকে ইয়াত দুটা স্ক্যানাৰ দেখি পাইছে আমাৰ প্ৰথম স্ক্যানাৰটো হৈছে আমাৰ এপখন ডাউনলোড কৰা স্ক্যানাৰ আৰু আমাৰ সেকেন্ড স্ক্যানাৰটো হৈছে আমাৰ টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপ জয়েন কৰা স্ক্যানাৰ আপোনালোকে আমাৰ টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপ জয়েন কৰিলে তাত আপোনালোকে আমাৰ গুটি ভিডিওজৰ পিডিএফ ফৰমেট বিলাক তাত পাই যাব এণ্ড অলসো আমাৰ এপত আপোনালোকে টেষ্ট সিৰিজ এভেইল কৰিব পাৰিব ওকে সো আমাৰ এই সিৰিজটো আমি কন্টিনিউ কৰি আছো ট্ৰান্সপোৰ্ট এণ্ড ট্ৰাফিক ৰুলছ ৰিলেটেড যোনটো এনফোৰ্সমেন্ট ইন্সপেক্টৰ পৰীক্ষা লগত ৰিলেটেড সো তাৰ এই ইয়াত সিলেবাসটো হৈছে এই সিলেবাসটো হৈছে দিস ইজ দ্য সেকেন্ড পাৰ্ট অফ দি সিলেবাস ঠিক আছে সো এই সিলেবাসটো সাকে আপোনালোকে ভালকে গম পাই গৈছে মই বহুতবাৰ বুজাই দিছো সিলেবাসটোত কি আমাৰ কি পঢ়িব লাগিব So our today's lecture will be specifically based on licensing of drivers বা motor vehicles or license ওপৰত আমাৰ আজি lecture টো based থাকিব okay so আমাৰ যোনটো motor vehicles act যোনটো আমি পঢ়ি আছো তাৰ যোনটো chapter 2 আছে ঠিক আছে আমাৰ সিৰিজত আমি পঢ়িছো কি motor vehicles act কোনটো ইয়াৰটো আমি কভাৰ কৰিছো and also along with it আমি কোনটো কিমানটা chapters আছে motor vehicles actor so গুটি কিটা পাৰ্ট আমি অলৰেডি পঢ়ি থৈছো so আপোনালোকে প্লিজ ৰিভাইজ কৰি থাকিব যাতে আপোনালোকৰ টাইম টু টাইম মনত পৰি থাকে so আজি আমি chapter 2 লগত ডিল কৰা যোনটো হৈছে লাইসেন্সিং অফ ড্ৰাইভাৰ্স অফ motor vehicles এই পাৰ্টটো আজি আমি পঢ়িম ওকে So, chapter 2 আমি কিমানটা মানে কোনটো সেকশনৰ পৰা কোনটো সেকশন লৈকে আছে আপোনালোকে দেখি পাব সেকশন 3 ৰ পৰা section 28 লৈকে আছে chapter 3 okay so from section 3 to section 28 deals with licensing of drivers of the motor vehicles okay মনত থব এনেকা কোৱেশ্চন আহিব পাৰে কি আপোনালোকে মনত থব ফাৰ্স্ট সেকশন টো সদায় হয় কি হয় প্ৰিলিমিনাৰী হয় আৰু like it is the introduction of the section or introduction of the act second section to সদায় it deals with definition আমাৰ মেইন পাৰ্টটো যোনটো লাইসেন্সিং অফ ড্ৰাইভাৰ্স বিগিন হয় সেকশন 3 ৰ পৰা ওকে So ইয়াত আমি পঢ়িম what is the necessity of for driving license licenseৰ কি necessity licenseৰ related age limit কি হয় then along with it কি restrictions আছে license কিমান প্ৰকাৰৰ হয় so আমি গুটি কিটা বস্তু ইয়াত cover up কৰিম along with this particular chapter we will also deal with the offenses related to driving licenses okay so in the introduction part আমি পঢ়িম কি what is the importance of a driving license okay so a driving license in India is an essential document for car bike owners and drivers ঠিক আছে this is a universally accepted form of personal identification because it contains contact info and a picture for identification ঠিক আছে মানে ইয়াৰ পৰা আমি কি বুজো কি আমাৰ driving license this is not only an like ID proof but this is also a personal মানে universally accepted এখন personal safety card হয় okay মানে unluckily বা unfortunately কেতিয়াবা যদি আমাৰ vehicle খন accident the vehicle meets with any accident so তেতিয়া আমাৰ হি driving license through the we can like identify the driver or the personal contact details of the driver along with the register মানে তোমাৰ আপোনাৰ গুটি হে ড্ৰাইভাৰৰ মানে identity we are like আমি driving license through দি আমি জানিব পাৰো okay so বহুত ডাঙৰ এটা important এটা identification হয় apart from this ইয়াত আমি কি পঢ়িম যে আমাৰ এই ড্ৰাইভিং লাইসেন্সৰ ৰিলেটেড যোনকিটা ইম্পৰ্টেন্ট সেকশনস হয় যেনেকে সেকশন 2 clause 10 section 2 clause 19 then section 3 section 8 section 10 এইবিলাক হৈছে important section আৰু লাষ্টত হৈছে section 181 and section 182 so a important sections kita ami cover korim and this important sections deals with licensing of drivers okay so prothomot section 2 clause 10
So section 2 clause 10 কি কয় section 2 clause 10 আপনার ড্রাইভিং লাইসেন্সৰ ডেফিনেশন দিয়ে ওকে আমি গম পাও কি সেকশন 2 ভিতৰত গোটেই ডেফিনেশনস কিটা মেনশন থাকে তো ডেফিনেটলি ইয়াত যদি আমি সেকশন 2 ৰিলেটেড কিবা এটা পঢ়িব যাও তেতিয়া হলে we will definitely read about the definition of that particular term ঠিক আছে so section 210 এনেকে কিন্তু টেকনিক্যাল কোৱেশ্চনস আহিব পাৰে আপোনালোকৰ এক্সামত কি কোনটো সেকশনত কোনটো ড্ৰাইভিং লাইসেন্স ডিফাইন কৰা হৈছে So, মই বাৰু next আমাৰ ভিডিঅ'টোত আমি section 2 গুটিকিটা যিমান কিটা definitions দিয়া আছে গুটিকিটা terms and terminologies mention কৰা আছে so I will try to make a video আপোনালোকৰ যদি হেনকা ভিডিও কিবা দৰকাৰ হয় বা আপোনালোকে যোনটো ভিডিও মানে আমাৰ next যোনটো আপোনালোকে recommend কিবা যদি recommend কৰে কি এনেকা ভিডিও বা এনেকা টপিকত ভিডিওস বনাই দিওক তেতিয়া হলে আমি try কৰিম কি as soon as possible আমি হে টপিকস কেটা ফাৰ্স্ট টাৰ্গেট কৰো ওকে so কিছুমানে আমি কিছুমান কোৱেৰিজ পাই আসলো কি সেকশন 2 ৰ ওপৰত যোনকিটা টাৰ্মস এণ্ড টাৰ্মিনলজিজ আছে তাৰ ওপৰত এটা পাৰ্টিকুলাৰ স্পেসিফিক্যালি এটা ভিডিও বনাবলে সো আমি ট্ৰাই কৰিম নেক্সট ভিডিওটো আমাৰ ৰিলেটেড টু সেকশন 2 থাকিব because section 2 ৰ পৰা বহুতো কোৱেশ্চনস আহাৰ অলৰেডি চান্সেস আছে এণ্ড অলৰেডি আহিছেও আমি যদি প্ৰিভিয়াস কোৱেশ্চন পেপাৰ বিলাক চাও ওকে সো section 210 defines driving license কি হয় which means license issued by a competent authority this is a very obvious thing if this is a license then this should be issued by a competent authority ঠিক আছে the authority যাৰ ওচৰত দিয়া আছে competency কি the authority which is meant to publish that license will he authority যেতিয়া এটা license issue কৰে then হেতু কোৱা হয় driving license okay under chapter 2 authorizing the person specified therein to drive otherwise then is a learner মানে ড্ৰাইভিং লাইসেন্স এণ্ড লাৰ্নাৰ লাইসেন্সৰ ভিতৰত ডিফাৰেন্স আছে ঠিক আছে যদি ড্ৰাইভিং পাৰ্টিকুলাৰলি বা স্পেসিফিক্যালি যদি ড্ৰাইভিং লাইসেন্স দিয়া হৈছে দেন আমি কি বুজি পাও দেন আমি বুজি পাও যে দিস ইজ লাইক different from a learner license okay a motor vehicle or a motor vehicle of any specified class or description okay next so section 210 defines the term driving license okay now section 2 clause 19 it defines the term learner's license মনত থব so learner's license কোনে দিব obviously the license will be issued by the competent authority under chapter 2 authorizing the person specified therein to drive as a learner মনত থব a motor vehicle or a motor vehicle of any specified class or description okay মনত থব driving license and learner's license code define কৰা আছে section 2 clause 10 defines driving license and section 2 clause 19 defines learner's license okay now section 3 হৈছে আটাইতকৈ important section 3 কি আহে necessity for driving license so no person shall drive a motor vehicle in any public place unless he holds an effective driving license effective কিয় because বহুত ধৰণৰ লাইসেন্স দিয়া আছে so কোনটো গাড়ীত কোনটো বা কোনটো পাৰ্টিকুলাৰ কাৰ কোনে ড্ৰাইভ কৰিব পাৰিব that will be determined by the type of license a person carries okay issued to him authorizing him to drive the vehicle and no person so shall drive a transport vehicle so transport vehicle drive license to beleg hoy transport vehicle requirement beleg transport vehicle beleg hoy so কি কৈছে ইয়াত নৰ্মাল ড্ৰাইভিং লাইসেন্সৰ কথা কোৱা হৈছে কি ড্ৰাইভিং লাইসেন্স যেতিয়া কম্পিটেন্ট অথৰিটি এজনে ইস্যু কৰিব ড্ৰাইভিং লাইসেন্স আৰু এটা পাৰ্টিকুলাৰ ধৰণৰ গাড়ী ড্ৰাইভ কৰিবলৈ পাৰমিশন দিয়া হ'ব সো হেতু কাৰণে হেতু তেতিয়া that will be a legitimate one ঠিক আছে now the condition subject to which subsection 1 shall not apply to a person receiving instruction মানে is a condition to necessity for driving license যদি driving license না থাকে এটা কি কৰা হ'ব then it will be considered an offense আৰু এতিয়া fine impose কৰা হ'ব okay so is a condition to necessity for driving license a condition to কাৰ ওপৰত apply নহব this condition
বা a person who does not require a driving license যেতিয়া এজন পাৰ্সনে স্পেশাল পাৰমিশন বা ইনষ্ট্ৰাকশন লৈ আহিব কাৰ পৰা through central governmentor পৰা তেতিয়া this condition of 3 section 3 clause 1 will not be applicable. Okay, মনত থব বহুত minute কিছুমান কথা আছে and questions might be formed এই কিতাপ হেৰি পৰা মানে terms বা factor পৰা okay মনত থব section 3 clause 1 এ কি কয় কি driving license necessity but section 3 clause 2 এ কি কয় driving license কাৰ কাৰণে necessity নহয় বা এই section 3 clause 1 ৰ যোনটো law আছে এখন কাৰ কাৰণে apply নহয় shall not apply to a person receiving instruction in driving a motor vehicle shall be such as may be prescribed by the central government যদি central government এ কিবা instruction বা permission দিয়ে যদি কোনোবা বা if a person receives any permission or instruction from the central government to drive that particular vehicle then the driving license is not required okay now next topic to hoise ke age limit so age limit is very important about very significant kobo pare because particular vehicle particular age limit নহলে drive কৰিব নোৱাৰে okay so age limit to apply for a driving license in India it's crucial to meet the minimum driving license age depending on the type of vehicle you aim to operate ঠিক আছে বহুত ধৰণৰ vehicles থাকে যেনেকে usually আমি জানো কি 18 years above হলে driving license বা motorcycle ride কৰাৰ permission থাকে but also you should be 6 আপোনালোকে টু হুইলাৰ ড্ৰাইভ কৰিব ড্ৰাইভিং লাইসেন্স এখন পাই যাব but below 50 cc হ'ব লাগিব হে গাড়ীখন ঠিক আছে তেতিয়া হলে এজন 16 year old এ ড্ৰাইভ কৰিব পাৰিব মানে কি কৈছো কি কব বুজি মই কি কব বিচাৰিছো for a two wheeler driving license typically you should be 16 years old for scooters below 50 cc scooters below 50 cc হলে 16 years old drive কৰিব পাৰিব বা ৰাইড কৰিব পাৰিব ওকে আৰু তাতকে যদি বেছি হয় বা বেলেগ ধৰণৰ যদি কিবা motor vehicles হয় তেন্তে বা above 50 cc যদি হয় তেন্তে 18 years is the minimum age requirement okay now age limit in connection with driving of motor vehicles no person under the age of Section 4 deals with age limit. No person under the age of 18 years shall drive a motor vehicle in any public place. ঠিক আছে ইয়াত কি দিয়া আছে provided that a motorcycle with engine capacity not exceeding 50 cc may be driven in a public place by a person after attaining the age of 16 years. 16 years যদি কাবাৰ হৈ গৈছে then he or she will be allowed to drive a motor vehicle or মানে এটা ride a motorcycle not exceeding 50 cc ঠিক আছে next subject to the provision of section 80 no person under the age of 20 years shall drive a transport vehicle in any public place ঠিক আছে তো মই ট্ৰান্সপোৰ্ট ভেহিকলৰ ওপৰত এটা পাৰ্টিকুলাৰ ডিটেইল ভিডিও লৈ আহিম ট্ৰান্সপোৰ্ট ভেহিকলৰ ক্যাৰেক্টাৰিষ্টিক বা ফিচাৰ্ছ অলপ ডিফাৰেন্ট হয় ট্ৰান্সপোৰ্ট ভেহিকল ড্ৰাইভ কৰাৰ কাৰণে আন্ডাৰ সেকশন 18 a person should attain the age of 20 years ঠিক আছে যদি কোনোবাই 20 years age attain কৰা নাই then he or she will not be allowed to drive a transport vehicle now no learner's license or driving license shall be issued to any person to drive a vehicle of the class to which he has made an application unless he is eligible to drive that class of vehicle under this section. বুজিছে সো তাৰ অলপ আগতে আমি ডিসকাস কৰিছিলো কি লাৰ্নাৰ্স লাইসেন্স কোনে পায় এন্ড ড্ৰাইভিং লাইসেন্স কোনে পায় সো আপকা ভিডিওটো চাই থাকক গোটে ভিডিওটো চাই থাকক মই আপোনালোকক বুজাই দিম কি ড্ৰাইভিং লাইসেন্স লাৰ্নাৰ্স লাইসেন্সৰ ভিতৰত কি ডিফাৰেন্স আৰু লাৰ্নাৰ্স লাইসেন্স কেতিয়া পায় ড্ৰাইভিং লাইসেন্স কেতিয়া পায় ওকে সো এতিয়ালৈকে আপোনালোকৰ ক্লিয়াৰ হৈ যাব লাগে কি 16 ইয়াৰ্স যদি কোনোবা আপোনালোকে যদি কিবা কোৱেশ্চন দেখি পায় 16 ইয়াৰ্স আৰু নট এক্সিডিং 50 cc স্কুটাৰ বা motorcycle ৰাইড কৰা পাৰমিট দেন consider koribo that is a correct question okay বা correct option
আৰু যদি ট্ৰান্সপোৰ্ট ভেহিকল ড্ৰাইভ কৰিব লাগে তেতিয়াহ'লে 20 years হ'ব লাগে আৰু that is under section 18 okay এতিয়া to obtain a light motor vehicle driving license you need to be at least 18 years old মনত থব ইয়াত কৈছো ন যেহেতু টপিকটোৱে এজ লিমিট হয় সো ইয়াত গোটেই এজ লিমিট ৰ ওপৰত ডিসকাস কৰা হৈছে for a heavy commercial vehicle driving license the usual minimum age requirement is 18 to 20 years depending on the state ঠিক আছে light motor vehicle হলে 18 years হলে permissible আর যদি heavy commercial vehicle driving license যদি পাব লাগে তেন্তে age requirement হৈছে 18 to 20 years আৰু it depending on the state ইয়াত এটা কথা আপোনালোকে কনফিউজ নহব বিকজ বহুতো জায়গাত আপোনালোকে সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট এন্ড স্টেট গভর্নমেন্ট দেখি পাব এটো কিয় দেখি পাইছে বিকজ মোটৰ ভেহিকলস এক্ট কামস আন্ডাৰ দি কনকারেন্ট লিস্ট ঠিক আছে আমি আপোনালোকে সাকে পলিটি বা যেতিয়া আপোনালোকে জিএস পাৰ্টটো প্ৰিপেয়াৰ কৰিছে তেতিয়াহলে আপোনালোকে গম পায় আমাৰ তিনটা লিষ্ট আছে ইউনিয়ন লিষ্ট স্টেট লিষ্ট এন্ড কনকারেন্ট লিষ্ট সো হে কনকারেন্ট লিষ্টৰ পাৰ্ট হয় মোটৰ ভেহিকলস এক্ট ওকে এতিয়া no section 39 necessity for registration so necessity for registration hoise every motor vehicle ba every owner of that motor vehicle je mane gutte motor vehicles kini register korabo lage okay yat ki koa ase ami ebar pohilo no person shall drive any motor vehicle and no owner of a motor vehicle shall cause or permit the vehicle to be driven in any public place or in any other place unless the vehicle is registered mane in short in a nutshell যেতিয়ালৈকে ভেহিকলখন ৰেজিষ্টাৰ হৈ নাযায় তেতিয়ালৈকে পাব্লিক প্লেছত ড্ৰাইভ কৰিব নোৱাৰে and যদি ড্ৰাইভ কৰা হয় then who will be held for the particular act কাক ধৰা হ'ব the owner of that vehicle okay মনত থব so yeah types of driving license so various types of driving license kimanta types of driving license ase prothomot hoise learners license code define kora hoise ami olop agot pohi aisu apnaloke commentot mention koribo learners license as previously mentioned the learners license is granted to individuals seeking to obtain a permanent driving license jetia ami permanent driving license loar agote amar learners license lobo lage thik ase upon completing the application process at the RTO or regional transport office corresponding to their residence applicants receive a learners or provisional driving license this license remains valid for 6 months from the date of issuance মনত থব learners license কোনে কিতিয়া বা কোনে ইস্যু কৰে RTO regional transport office আপোনাৰ যোনটো ৰেসিডেন্সৰ ওচৰত যোনটো regional transport office আছে তাত গৈ আপোনালোকে যেতিয়া যদি আপোনালোকে ড্ৰাইভিং টেষ্ট দিয়ে তেতিয়াহলে আপোনালোকে লাৰ্নাৰ্স লাইসেন্স পাব আৰু হে লাৰ্নাৰ্স লাইসেন্স কোন 6 মান্থছৰ কাৰণে ভ্যালিড থাকিব ওকে মনত থব নেক্সট পার্মানেন্ট ড্রাইভিং লাইসেন্স লার্নার্স লাইসেন্স খন আপোনালোকে যদি পায় দেন আপোনালোকে permanent driving license apply korba paribo permanent driving license is granted to individuals who have successfully passed both the written and driving test administered by the RTO regional transport office position of this license indicates that the individual is proficient in operating a light motor vehicle on public roads যেটো আমি পঢ়ি আইছো and কি light motor vehicles কাৰণে age restriction বেলেগ heavy motor vehicles কাৰণে age restriction বেলেগ and transport vehicle কাৰণে age restriction বেলেগ so যদি কোনোবা ওচৰত কাবাৰ ওচৰত যদি permanent driving license আছে then he or she is not subject or he or she will not be permitted to drive a transport vehicle কাৰণে বেলেগ license দৰকাৰ হ'ব okay এটো হৈছে অকল আপোনালোকৰ লাইট মোটৰ ভেহিকল ড্ৰাইভ কৰাৰ পাৰমিট মনত থব Next, commercial driving license. This is a specialized driving license designated for individuals operating heavy motor vehicles, medium motor vehicles, and light goods transport motor vehicles for commercial purpose, such as passenger or goods transportation. The eligibility requirement for obtaining this license differ from those of the standard driving licenses mentioned earlier. Standard driving license or junkita eligibility that ke bohutu different hoy eligibility for obtaining a commercial driving license. Okay. Next,
renewable of license যেহেতু এখন লাইসেন্স হয় so this license after few months or few years a license খন আপোনালোকৰ expired হৈ যাব so renew কেনেকে কৰোৱা যায় section 15 under section 15 of the motor vehicles act provides the procedures and conditions for the renewal of driving license এইকিটাৰ পৰা বহুত হৰু আৰু আজিকালি যেনেকে আমি এটা ট্ৰেন্ড দেখি পাও কি statement based question আহে so কেতিয়াবা তেনেকে statement based question আহি যাব পাৰে কি section 15 or under আপোনালোকৰ or does section 15 deals with the procedures and conditions for the renewal of driving license ঠিক আছে so this section outlines how drivers can renew their license once they expire and the requirement that must met during the renewable process ঠিক আছে আৰু এইটো purpose to কি হয় purpose is very important okay purpose to আপোনালোকে জানি থক purpose to হৈছে regular assessment of driver fitness যেতিয়া driver এতিয়াটো ড্ৰাইভিং লাইসেন্স কোনটো গুটি জীৱনৰ কাৰণ দি দিব পাৰে but no because driving কৰাৰ কাৰণে driver should be fit enough driver should be like মানে driver যেতিয়া renewable process to হয় driving license renewable process to টাইমত তেতিয়া এনশিওর কৰা হয় কি driver undergo periodic checks especially for medical fitness and competence to continue driving safely okay মনত থব for regular assessment of driver fitness এতিয়া আৰু legal compliance is a section 15 encourages drivers to stay compliant with licensing laws helping to reduce the number of unlicensed cases yet cases to miss হৈ গল so section 15 deals with renewal of licenses now fine without licenses what is DL fine in Assam the no driving license fine is rupees 5,000. Anyone who does not have a valid driving license with themselves while driving a motor vehicle will be penalized. Okay, মনত থব আমাৰ অসমত আমাৰ আসামত যেহেতু এখন concurrent listত পৰে so both central and state can make laws on this so আমি আমাৰ মানে ড্ৰাইভিং উইদাউট লাইসেন্সৰ ফাইনটো কিমান হয় 5,000 in Assam ঠিক আছে আৰু under section 181 and 182 this is considered an offense driving without license is an offense under section 181 and section 182 so under section 181 of the motor vehicles act anyone who drives a motor vehicle without a valid driving license has to bear consequences either as a penalty or imprisonment মনত থব ঠিক আছে এখন চাকে বহু আপোনালোকৰ আমাৰ ভিতৰত চাকে বহুত আপোনালোকৰ ভিতৰত চাকে বহুতো মানে many of you have I think experienced this কেতিয়াবা হৈ যায় ভুলবশত so তেতিয়া হলে আমি এনেকা কন্ডিশন বা আমি এনেকা সিচুয়েশন ফেস কৰিব লগা হয় okay now section 182 offenses relating to licenses whoever being disqualified under this act for holding or obtaining a driving license drives a motor vehicle in a public place or any other public place মনত থব ড্ৰাইভিং লাইসেন্স খন যেতিয়া কিতিয়া আমাৰ ড্ৰাইভিং লাইসেন্স খন দি অফেন্সেস হয় যেতিয়া আমি উইদাউট ড্ৰাইভিং লাইসেন্স ড্ৰাইভ কৰি আছো ওকে যেতিয়া আমি আমাৰ ড্ৰাইভিং লাইসেন্স খন এক্সপায়াৰ্ড ড্ৰাইভিং লাইসেন্স খন লৈ আমি ড্ৰাইভ কৰি আছো এন্ড থাৰ্ড থিং ইজ দ্যাট যেতিয়া or whoever being disqualified যদি কাবাক ডিসকুয়ালিফাই কৰা হৈছে under motor vehicles act for holding or obtaining a driving license then আৰু যদি তেখেতে যদি ড্ৰাইভ কৰি ফুৰিছে motor vehicle then this is a public or this is an offense okay now without disclosing no applies for or obtains a driving license or not being entitled to have a driving license issued to him free of endorsement applies for or obtains a driving license without disclosing the endorsement made on a driving license previously held by him shall be punishable with imprisonment ঠিক আছে মনত থব if anybody is disqualified to drive a vehicle আর যদি তেখেতে যদি ড্রাইভ কৰিছে বা কিবা falsely যদি কিবা driving license এখন obtain কৰা হৈছে then he or she will be subject to punishable with imprisonment for a term ইয়াত এটা term আৰু ইয়াত imprisonment আৰু offenses and fines ৰ লগত মই এটা নতুনকে ভিডিও লৈ আহিম with all the updated fines and penalties okay now okay so this is the almost same যোনটো আমি পঢ়িছো
ki whoever being disqualified under this act for holding or obtaining a conductor's license, this is same যেনেকে আমাৰ ড্ৰাইভিং লাইসেন্স থাকে তেনেকে আমাৰ লাইট মোটৰ ভেহিকলস হেভি মোটৰ ভেহিকলস ট্ৰান্সপোর্ট ভেহিকল আৰু কন্ডাক্টৰ লাইসেন্সটো বেলেগকে হয় So acts as a conductor of a stage career in a public place or applies for or obtains a conductor's license যদি আপোনালোকে falsely কোনোবা যদি আমি falsely কিবা driving license এখন imposes কৰো then this is an offense and তাৰ punishment হৈছে with imprisonment okay So আজিৰ ভিডিওটো আমি ইমানেই থৈছো আশা কৰিছো আপোনালোকৰ ভাল লাগিছে ভিডিওটো আৰু আপোনালোকে প্লিজ কমেন্ট কৰিব আৰু আমাক জনাব কি আপোনালোকৰ কোনটো টপিক লৈ কোনটো পাৰ্ট লৈ আপোনালোকৰ কিবা প্ৰবলেম হৈছে বা কোৱেৰি ৰেজ হৈছে সো দেন আমি ট্ৰাই কৰিম ইমিডিয়েটলি হে পাৰ্টটো এই পাৰ্টটো ৰিলেটেড কিবা নিউ ভিডিওজ আনিবলৈ ওকে সো থ্যাংক ইউ সো মাচ প্ৰিপেয়াৰ কৰি থাকক ভালদৰে and to not lose hope আৰু ভালকে প্ৰিপেয়াৰ কৰি থাকক নেক্সট ইয়াৰ আমাৰ বহুত এক্সামস আহি আছে নেক্সট ইয়াৰ বহুত পোষ্ট ওলাব বহুত এক্সামস আহি আছে সো ভালকে ধুনিয়াকে প্ৰিপেয়াৰ কৰি থাকক ওকে সো থ্যাংক ইউ and all the best